tere , mina olen Marika Anissimov ja räägin teile täna sellest , kuidas lisada Google Meeti kohtumisele grid ehk siis tabelivaade . me saame siis rohkem kui 4 inimest korraga kuvada ekraanil . kui teil on parajasti Google Meeti kohtumine juba loodud , siis siit alt kolme täpi pealt saab valida ka muuda paigutust ja siit on võimalik siis valida kas valikpaanidena , mis tähendab seda , et teile näidatakse kuni 4 inimese siis kaamera vaadet siin Google Meeti aknas . aga meie tahaksime näiteks rohkem inimesi korraga näha . selleks on meil mõistlik siis võtta Chrome'ist lahti selline asi nagu rakendused , minna veebipoodi ja veebipoes kirjutada otsinguks Google Meet Grid on selle asja nimi siis . ja Google Meet Grid View siis lisame Chrome'i ja siis ta küsib meie käest , kas me tahame lisada , lisame laienduse  ja see laiendus tähendab siis seda , et need laiendused tulevad siia ülesse serva alati ja neid saab siis ka näiteks , kui te ühel hetkel enam ei taha mingisugust laiendust , siis parema hiireklahviga saate ka laienduse haldamise lahti võtta või Chrome'ist eemaldamise . aga nüüd ma lähen Meeti aknasse tagasi ja siis värskendan korraks , liitun uuesti ja nüüd ilmus siis siia selline ruudustik . hetkel on ta siis nagu keelatud , kui ma siia peale vajutan , siis on ta lubatud ja siin on siis kolm valikut . kui ma valin esimese , siis ta näitab ainult neid osalejaid , kellel on kaamera sisse lülitatud . kui ma järgmise valiku teen , siis ta märgistab sellise joonega , nagu te praegu näete , mina olen siin ainuke ja räägin , ehk ta siis märgistab ära see , kes parajasti räägib , et oleks parem jälgida . ja viimane valik on siis see , et ma luban ka iseennast siin aknas kuvada . nii et see on selline hea võimalus näha kõiki osalejaid korraga ühes aknas .